бизге борч бола оьзюбюзню динибизни сакъламагъа. Хас ёкъда динибизни сакълама деген биз англама герекбиз. Биз Аллагьгъа нечик инанма герекбиз? Бизин сыйлы болгъан Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам нечик инанма герекбиз? Шо илмуну бизге, бусурманлагъа, борч бола билмеге. Масала, мисал учун, бугюн заман, биз ахыр заманда турабыз. Бизин Пайхаммарыбыз да алайгьиссалату вассалам къыяматны 40 гюнюне тийип тувгъан пайхаммардыр алайгьиссалату вассалам. Эгер биз, ахыр заманда турагъан бусурманлар, нече башгъа адам, нече башгъа тюрлю адамланы гёребиз бугюн. Мисал учун, Аллагь сакъласын. Мисал учун, биз бугюн эшитебиз Аллагьу Тааланы къолу бар деп айтагъан адамланы. Биз эшитебиз адамланы, Аллагьу Тааланы ери бар деп айтагъан адамланы. Биз эшитебиз Аллагьу Таала, мисал учун, бир ерде деп айтып, или Аллагьу Тааланы гёзю бар деп айтагъан адамланы, шолай затланы, Аллагьны гьакъындан шолай затланы айтагъан адамланы эшитебиз бугюн биз. Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны гьакъындан да эшитебиз нечакъы тийишли тюгюл затлар. Эгер олай болгъандан сонг, мисал учун, бизге, биз шу динни къабул этгенден сонг, талайлы биз болгъандан сонг, Аллагьу Таала бизин талайлы этгенден сонг, бизге борч бола Аллагьны гьакъындан билмеге илмуну. Илму тавгьид деп айта огъар. Мисал учун, бизге бугюн бирев айтса, Аллагь не замандан тутуп яшай деп. Мисал учун, Аллагьны башы не замандан, шу йылланы, мисал учун, сораса, Аллагь нече замандан тутуп, нече йыл бола Аллагьгъа деп сорап бола. Нече де эшитебиз, шу гиччи яшлардан да тюгюл, уллу адамлар да сорай. Аллагь бары нече заман бола деп сорай. Олай соравну берме ярамай, мисал учун. Олай сорав ёкъ. Шо адам шолай соравну билейин, значит, Аллагьны гьакъындан бир зат да билмей. Аллагьны гьакъындан билмей, Аллагь бары, мисал учун. Шолай болгъандан сонг, шолай динни душманларман биз бугюн гёрюнебиз. Бизин мусулман адамланы гьакъылына шолай пикрулар, гьакъыллар бир уьйрендирме къарайгъан, бизин дин къардашларыбызны гьакъылын алышдырма къарайгъан адамланы гёребиз бугюн. Эгер олай болгъан сонг, бизин нече де сююв къардашыбыз болса да, биз шогъар англатма герекбиз, Аллагьгъа нечик инанма герекбиз, Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам нечик инанма герекбиз. Мисал учун, 50 сифат бар. Мисал учун, 50 сифат бар. 20 Аллагьу Таала, 20 Аллагьу Таалагъа тийишли, Аллагьу Таалада бар. 20 Аллагьу Таалагъа къаршы, Аллагьу Таалада болуп болмайгъан. Бир сифат Аллагьу Таалада оьзю сюйсе болагъан, оьзю сюймесе болмайгъан. Эгер 20, нечик болду? 41 сифат Аллагьу Таалагъа. 20 тийишли, 20 Аллагьу Таалагъа къаршы, бир болуп болагъан. 41 сифат Аллагьу Тааланыки. Биз билме герек борч. Дёрт сифат бар, пайхаммарлагъа алайгьиссалату вассалам инанма герекбиз. Дёрт сифат бар. Дёрт сифат бар пайхаммарлагъа къаршы, пайхаммарларда болуп болмайгъан. Болуп болмайгъан. Бир сифат бар пайхаммарларда болуп болагъан. Эгер тогъуз пайхаммарлагъа, 41 Аллагьу Таалагъа биз инанма герек, билме герек сифатлар. Эгер бары да болду 50 сифат. Шолай болгъандан сонг, гьали Аллагьу Таала шу бугюнде бизин дарсда биз англатма турабыз. Мисал учун, Аллагьу Таала шу 41 сифаты, пайхаммарланы тогъуз сифаты. Аявлу мени дин къардашларым, вужуд деп биринчи сифат, Аллагьу Таала болмакъ. Экинчи сифат, авалдан да даим къыдам. Экинчи сифат Аллагьу Тааланы. Мисал учун, Аллагьу Таала биринчи сифаты болмакъ деп айтагъан, орусча айтса, существование. Оьзюню авалы да ёкъ, ахыры да ёкъ Аллагьу Таала. Шолай болмакъ. Биз инанма герекбиз. Биз инанма герекбиз, бизин акъидабыз шолай болма герек. Авалы да ёкъ, ахыры да ёкъ Аллагьу Тааланы. Экинчи сифат къыдам. Авалдан да даим бар. Авалдан да даим. Мисал учун, биз айтса, бир замандан тутуп башлагъаны, о дюрюс тюгюл. Авалдан да даим Аллагьу Таала къыдам. Бакъа, эндиден де сонг даим. Бакъаны маънасы, эндиден де сонг даим. Оьзюню ахыры ёкъ. Дагъы да Аллагьу Тааланы сифаты, гьар затгъа Аллагьу Таала ошамай. Аллагьу Таала гьар затны яратгъан, мисал учун. Не затгъа биз пикру салсакъ, не затны гьакъындан биз ойлашсакъ, шулаймы экен Аллагьу Таала, шуму экен Аллагьу Таала, шулай тюгюл Аллагьу Таала. Аллагьу Тааланы гючюне, Аллагьу Тааланы илмусу да бар деген ер де бар. Эгер мухалафату лил хавадис деп айтагъан Аллагьу Тааланы сифаты, гьар затгъа, бир затгъа Аллагьу Таала ошамай. Ал-къияму би нафсигьи. Гьеч затгъа гьажатлы болмай Аллагьу Таала. Бир затгъа гьажатлы болмай. Я шарикге гьажат болмай Аллагьу Таала. Бир кёмек этеген адам болсун. Башгъа бир малайиклеге болсун. Бир затгъа Аллагьу Таала гьажатлы тюгюл. Аллагьу Таала бары да затны оьзю янгыз эте. Аллагьу Таала бары да затны янгыз эте. Ону биз билме герекбиз. Шу малайиклер Аллагьны кёмек этеген адамлар деп, этген къуллар деп эсине гелме ярамай бизин, бусурманлар, биз эсине гелме герек, ярамай олай. Аллагьу Таала бир затгъа да гьажатлы тюгюл, кёмек этеген адамгъа Аллагь, кёмек этеген адам да Аллагьгъа гьажат тюгюл. Аллагьу Таала бир болмакъ. Аллагьу Таала гьар затгъа гючлю етишеген болмакъ. Аллагьу Таала сюйген затны этип, сюймеген затны къоя. Ирадат Аллагьу Тааланы сыфаты. Ал-илму, гьар затгъа, гьар затны Аллагьу Таала билеген болмакъ. Ал-гьаят, Аллагьу Таала сав болмакъ. Мисал, шу эки сыфатны гьали баян этейик. Аллагьу Таала гьар затны биле. Бизин эсибизге гелсе, Аллагьу Таала только биз айтагъан затны биле деп айтып, о дюрюс тюгюл. Аллагьу Таала только шу биз гёреген затны биле, о да дюрюс тюгюл. Аллагьу Таала бары да зат, биз ичини яшындыргъан, айтма сюеген, айтып болмайгъан, ичиндеги зат, юрегиндеги затны, башгъа адамланы гьакъында, башына бар затны Аллагьу Таала биле. Шону билме герекбиз биз. Аллагьу Таала оьлмейли сав. Аллагьу Тааланы ахыры ёкъ. Аллагьу Тааланы аввалы ёкъ. Аллагьу Таала оьлмек деген зат, о адамларда болагъан зат, Аллагьу Таалада болмай. Ону да билме герекбиз. Гьар бир тавушну Аллагьу Таала эшите. Шону да биз билме герекбиз. Гьар бир тавушну. Мисал учун, бир-бир адамлар кант этип бола. Мен Аллагьу Таалагъа тилеймен, Аллагьу Таала магъа къабул, мен тилеген затны Аллагьу Таала бермей деп айтып, кант этегенлер бола бир-бир адамлар. Аллагьу Таала эшите сен этеген дуаны. Сен этеген дуаны Аллагьу Таала эшите. Шону биз англама герекбиз. Аллагьу Таала эшите. Эгер бир китапларда языла, мисал учун, сен кёп Аллагьу Таала тилеймисе, Аллагьу Таала сагъа жавап бермеймисе, значит, сен ашагъан бир гьарам зат бар, или шубгьа зат бар сен ашагъан, или гийген зат бар, или сен тургъансан бир гьарам ерде, или бир шубгьа ерде тургъансан. Ону учун Аллагьу Таала къабул этмей. Или башгъа маънасы бар ону. Аллагьу Таала сен этген дуаны эшите, сагъа жавап бермей, сен дагъы да тилегенни сюе. Аллагьу Таала сени тавушунгну эшитме сюе. Шо маънасы болуп бола. Эгер биз билме герекбиз, Аллагьу Таала бары да затны эшите. Аллагьу Таала гьар затны гёре. Шону да биз англама герекбиз. Аллагьу Таала бары затны гёре. Шону да биз, шогъар да биз иман салма герекбиз, аял мени дин къардашларым. Калам, Аллагьу Таала сёйлейгенни де биз билме герекбиз. Эгер дагъы да англама герекбиз, шу адамланы сёзлери йимик Аллагьу Тааланы сёзлери болуп болмай экенин, шону да англама герекбиз. Аллагьу Тааланы сёзлери нечик деп айтып, олай вопросну биз, олай суалны биз берип болмайбыз. Мисал учун, биз билебиз, Муса пайхаммар булан Аллагьу Таала сёйлегенин биз билебиз. Мисал учун, биз билебиз, Миражгъа бизин Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Аллагьу Таала чакъыргъанда, шонда да Аллагьу Таала Пайхаммарны сёйлегенин билебиз. Эгер биз камил кюйде, мугькам кюйде, мекенли кюйде билебиз, Аллагьу Тааланы сёзлери, бизин сёзлер ошамай экенин, шону биз билебиз, шогъар биз иман да салабыз. Аллагьу Таала гьар затгъа гючю етишди. Аллагьу Таала гьар затгъа гючю етишди дегенни де биз билме герекбиз. Аллагьу Таала яхшылыкъны да, яманлыкъны да яратгъан, болма да къоя яхшылыкъны да, яманлыкъны. Но эгер яманлыкъдан Аллагьу Таала рази тюгюл экенин де биз билме герекбиз. Аллагьу Таала гьар бир затны билеген, гьар бир затгъа оьзюню илмусу етишегенни биз билме герекбиз. Аллагьу Таала гьар заманда да болажакъ экенни, шогъар да биз иман салма герекбиз. Аллагьу Таала гьар бир авазны эшитегенни де биз билме герекбиз. Мисал учун, Аллагьу Таала гьар бир затны гёрегенде, и Аллагьу Таала оьзю сёйлейген болагъанда, шогъар да биз иман салма герекбиз. Аллагьу Таала, шу бары да биз сыфатлар, мисал учун, 20 сыфат, гьали биз айтгъан 20 сыфат, шу бары да Аллагьу Таалагъа тийишли, Аллагьу Таалада болма герек сыфатлар. Биз иман салма, Аллагьу Таалада бар сыфатлар, Аллагьу Таалада да шу бар деп биз иман салма герек сыфатлар. Шу бары да биз айтгъан 20 сыфатланы къаршылары, мисал учун, болмакъ, Аллагьу Таала болмай деп айтып, шу къаршы сыфатлары, аввалдан даим Аллагьу Таала, аввалдан даим тюгюл Аллагьу Таала деп айтса, шу бары да, шу 20 сыфат, шу 20 сыфатланы къаршылары Аллагьу Таала болуп болмай. 20 сыфат Аллагьу Таалада болуп бола, шу 20 сыфатланы къаршылары, мисал учун, бары да затны эшитеген, бары да затны эшитмейген Аллагьу Таала болуп болмай, Аллагьу Таала бары да затны эшите. Аллагьу Таала сав, оьлмейген. Аллагьу Таала сав тюгюл, оьле деп айтагъан, наузу, астагъфируллагь, шо затны биз айтып болмайбыз. Шогъар иман да салмайбыз. Эгер Аллагьу Тааланы шу 20 сыфатны къаршылары Аллагьу Таалада болуп болмай экенни биз иман салма герекбиз. Аллагьу Тааланы бир дагъы бир сыфаты болуп болагъан. Сюйген затны ярата, сюймейген затны яратмай къоя. Мисал учун, Аллагьу Таала бир адамны дин исламда яратгъан, бир адамны капирликде яратгъан. Аллагьу Таала, мисал учун, яманлыкъда яратгъан, яхшылыкъда яратгъан. Сюйген затны Аллагьу Таала эте, сюйген затны Аллагьу Таала этмей. Шу Аллагьу Тааланы бир дагъы бир сыфаты. Шу Аллагьгъа биз инанма герек, Аллагьны сыфатлары, аявлу мени къардашларым.